Siemano, z tej strony narrator. Posłuchaj i się zastanów. Czy zły człowiek może się zmienić? Czy złodziej zasługuje na drugą szansę? Czy ćpun i alkoholik potrafi sam wyjść na prostą? Czy Bóg ma coś z tym wspólnego? Na te i inne pytania postaram się znaleźć odpowiedź razem z moim rozmówcą, którym jest Robert. Mąż, ojciec, biznesmen. To jego główna maska. W tym wywiadzie poznasz jeszcze kilka innych. Lecimy z tym. Siemanko. Cześć, siemasz. Powiedz mi na wstępie, dlaczego zdecydowałeś się opowiedzieć swoją historię? Wiesz co, zdecydowałem tak, ponieważ nie byłem dobrym człowiekiem. Dzisiaj jestem 2 lata w trzeźwości i dzięki terapii, dzięki temu, że jestem trzeźwy, patrzę na świat troszeczkę innymi oczami. Uczę się życia na nowo i to, co było kiedyś, to widzę troszeczkę innymi oczami. Chcę się tym podzielić, że nawet ludzie źli, tacy jak ja, mogą być na prostą i coś z nich będzie. Rozumiem. Określasz siebie jako złego człowieka kiedyś. Tak samo widzieli ciebie inni, twoi znajomi, dalsi gdzieś tam koledzy? Z tej perspektywy, wiesz co, chyba nie. Nigdy nie miałem takich sygnałów, żeby mnie tak widzieli, bo w gronie moich znajomych raczej byłem osobą lubianą. Raczej byłem osobą lubianą. Gdzieś później tam mnie doszły słuchy, to było, gdzie moja druga żona powiedziała, że jej siostra, była w moim wieku, usłyszała, że kiedyś sprzedawałem narkotyki. Odradzała mojej żonie, żeby się ze mną spotykała. Tylko taki miałem sygnał. Rozumiem. Nigdy wcześniej nie doszły do mnie jakieś sygnały o mojej osobie, oprócz tego, że byłem złodziejem i że sprzedawałem prochy. Rozumiem. Chciałbym ogólnie troszeczkę poszperać w tym właśnie twoim okresie życia i zrozumieć pewne schematy. Może na początek, z jakiej rodziny pochodziłeś? Jaka była twoja rodzina? Dokładnie. Jestem dorosłym dzieckiem ojca alkoholika. Odkąd pamiętam, był to alkohol, była to agresja, było to brak szacunku do mojej mamy. Ojciec każdą wypłatę przepijał. Bił moją mamę. Pamiętam to jak dziś, aż miałem w tym kierunku hipnozę, żeby się tego małego dziecka lęku pozbyć. Pamiętam to jak dzisiaj, jak uderzył mamę i leżała nieprzytomna, gdzie ja, takie małe, bezbronne dziecko, byłem bezradny, nie mogłem nic na to poradzić. Płakałem po prostu przy mamie i jeszcze za to, że płakałem, dostałem w pierdol. Mój ojciec był taki, że przepijał całą wypłatę, tak, leciał kilka dni. I oprócz tego, że bił mamę, bił też mnie. To było za wszystko. Pamiętam, jak kiedyś dostałem w pierdol za to, że gdzieś mu wpadła zapalniczka pod szafę i nie mógł jej sięgnąć. To kurwa, musiałem się czołgać i też mi się nie udało. Zapłakany. Wiesz co, nawet kiedyś, kurwa, tego nie zapomnę też. Chyba byłem jeszcze tak na tyle mały, ale już pamiętam, jak byłem w łóżeczku z takimi szczebelkami. Pamiętam, jak na któregoś Mikołaja czy Gwiazdkę dostałem prezent od ojca. I to było narzędzie do tego, aby mnie bił. Był to kawałek kija od miotły, na którym były przyczepione 5 albo 6 rzemieni, takich grubych rzemieni jak palec. I to była dyscyplina, tak ją nazywał. I tym dostawałem w pierdol. Ja nieraz nie chodziłem do szkoły, zakrywałem dupę rękoma, byłem cały w rzemieniach, to było straszne. Kurde. Takie dzieciństwo pamiętam i takie wzorce, takie schematy wyniosłem w życie dorosłe. Powiem ci masakra, kawał skurwiela. Wiesz co, chciałbym jeszcze troszeczkę podrążyć jednak to twoje dzieciństwo. Czym się zajmował twój ojciec? Nie wiem, nie wiem, czy tak się powinno go nazywać. Oprawca? Może i oprawca. Wiesz co, ojciec dzisiaj nie żyje, ale ja mu to wszystko wybaczyłem. Mimo wszystko byłem z niego dumny, kochałem go, kocham i zostało to wybaczone. To jest właśnie, widzisz, ta wielkość, ta mądrość, którą dzisiaj mam. Mhm. On, no,
To czym się zajmował? Czym się zajmował? Ojciec był spawaczem. Ojciec był spawaczem w jakiejś tam dużej firmie. Gdzieś tam sobie spawał wagony, tak? I po drodze mieli zawsze taką knajpę, kiedy dostawali wypłatę, czy tam kwitki się kiedyś dostawało. No to nigdy nie wracał do domu trzeźwy, tak? To trwało 3-4 dni. Mama wyciągała mu pieniądze z kieszeni, bo wszystko przepijał. A przy okazji bił mamę, bił mnie. Był też dobrym fachowcem, wiesz, coś tam potrafił w domu zrobić. Pamiętam, jak kurwa kiedyś jakieś meble porobił, jakąś bazerię piękną zrobił, bo gdzieś się tego nauczył, ale się nachlał i zaraz wszystko rozrywał, rozbalał, niszczył. I wiesz co, i takie wzorce pamiętam, bo to samo robiłem w przyszłości. A powiedz, no ponoć się wynosi pewne rzeczy z domu, a powiedz mi, z czego ty byłeś dumny, jeżeli chodzi o jego osobę? Na początku, no widzisz, mój ojciec też latał w grupie przestępczej, nazywały się Czarne Koszule, tak mi o tym opowiadał. Kiedyś nawet też gdzieś tam, nie wiem, siedział ciągiem 8 lat za rozboje, kradzieże i no była to grupa przestępcza. Jakoś mi to na początku wstydziłem się go, bo był cały wydzierany, dzieci w szkole się ze mnie śmiały, wytykały palcami. Stary jeździł też na osiedlu, wszyscy się ze mnie śmiali, jeździł też swoją syrenką, kurwa, najebany, przestawiał na parkingu samochody, no wstyd mi było jak cholera. Ale później, gdy podrosłem, zobaczyłem toczki, zobaczyłem 3 kropki przy oku, że grypsował, że to była grupa zorganizowana, że nigdy nikogo nie sprzedał, że nawet uciekł z kabaryny, za co dostał wyrok dodatkowy jakiś, gdzieś tam z transportu. I jakoś mi to później mi to imponowało. Rozumiem. A takie jeszcze jedno pytanie. U ciebie w rodzinnym domu, z tego co tak zrozumiałem, nie przelowało się, tak? Była raczej taka bieda. Nie, rodzina uboga, biedna od wypłaty do wypłaty. Z tego co udało mi się zrozumieć, poszedłeś tą drogą bandyty. Powiedz mi, w jakich latach latałeś po mieście? To były lata, może tak, kończyłem podstawówkę, to też będzie miało znaczenie na tą przyszłość. Okej. Poszedłem w sporty, poszedłem do Starej Gwardii uczyć się boksować. Boksowałem jakieś 2,5 roku, nawet jakieś fajne osiągnięcia miałem, tam jakichś mistrzów makroregionu. To później z tą techniką boksu, że tak powiem, no to będzie związana też moja przyszłość kryminalna, bo nieraz łamałem szczęki i nosy ludziom, czego dzisiaj żałuję, bo kurwa nawet dzisiaj nieraz mam takie jakieś dziwne myśli, czy ktoś jest dzisiaj normalny po tym wszystkim, jak dostawał takie wpierdol, a to nie było takie, wiesz, boksowanie jak na ringu. Wiemy o czym mówimy, tak? Tak. No masakra. Znaczy, wiesz co, Pamiętam gościa, no. możesz właśnie troszeczkę bardziej to rozwinąć, bo ja mniej więcej łapię o co ci chodzi, ale dużo ludzi może nie zrozumieć. No, nauczyłem się tej techniki boksowania, więc latałem po tych dyskotekach ura-bura, tak, jak się tylko napiłem, no to szukałem zaczepek, a nie daj Bóg, miałem gdzieś tam jakąś grupę moich znajomych, później miałem jednego przyjaciela, za którym bym w ogień stanął, jak ktoś tylko go ruszył, coś źle powiedział, to po prostu jak taki bodyguard leciałem w ogień. No, pamiętam, gościa się spruł kiedyś na dyskotece, właśnie do mojego przyjaciela i ja w tej obronie stanęłem za moim przyjacielem i tak mu wystawiłem szczęki, że przyjeżdżając na te balety, bo wtedy handlowałem, przyjeżdżając po 2 tygodniach czy tam po 3, dostałem wpierdol od wszystkich miejscowych, bo ja nie wiedziałem, że zlałem kurwa miejscowego dealera, nie? Aha. Który był poskładany w jakiejś, cała czaszka w tych drutach, nie wiem, przykręcane, nakręcane, no masakra, jak to zobaczyłem, nie? Rozumiem. Kaleckie. Jeszcze do tego tematu na pewno wrócimy, ale jednak chciałbym właśnie, żebyś mi odpowiedział na to moje pierwsze pytanie. W jakich latach wojowałeś? Więc odkąd sięgam pamięcią, to było tak, miałem jakieś 21 lat,
Szósty, siódmy rok, ale u mnie zaczęło się tak, że mieszkaliśmy przy granicy. Bardzo modna była Juma, Mhm. więc cała ekipa zaczęła jeździć do Berlina na sklepy. Kradliśmy w biały dzień na sklepach. Ledwo się mur wtedy jakoś zwalił, nie było jeszcze alarmów, nie było tych bramek. Kurwa, myśmy wtedy za gówniarza tyle wynosili na sobie rzeczy. Te koszule Z2 były jakieś Johnny Walkery, wtedy właśnie pierwsze alkohole. To wyobraźcie sobie, po 40 flaszek na sobie potrafiłem wynieść w plecaku i za pazuchą tych Johnny Walkerów i Balantajsów, bo to dobrze szło. I co? No przyjeżdżaliśmy do miasta, był jeden lokal, gdzie były grupy, jeden przez drugiego się chwalił, co tam nie zajebał. No mieliśmy kupę pieniędzy jak na małolatów, gówniarzy. Alkohol każdego dnia, no, szkoła lekko zawalona i tak się zaczęło, tak? Latałem do tego Berlina dosyć długo, znaczy Berlina, to były całe Niemcy. Później jakoś się, to było z 2-3 lata, skończyły się sklepy, przerzuciliśmy się na rowery. Pamiętam sytuację, jak tylko przekroczyłem ledwo granicę, to była pierwsza szkoła podstawowa, czy tam jakaś zawodowa w Niemczech, gdzie my z takim sekatorem, kurde, półmetrowym, wyciągniętym z plecaka, tniemy rowery, a tam z pierwszego piętra dzieciaki krzyczą: złodzieje, złodzieje, no ale nie było czasu. I tak rąbnąłem swój pierwszy rower. To były dobre pieniądze, to były zajebiste pieniądze jak na tamte czasy, gdzie ojciec zarabiał około, nie wiem, 1800 zł, ja z takiego roweru miałem 1200, no to przywoziłem je dwa w tygodniu. Pamiętam jedną sytuację z tych kradzieży tych rowerów, to było masakra. To były czasy, kiedy latały skinheadzi, tak, w Niemczech. To było bardzo modne. W tych kurwa zielonych kurteczkach i Deflekach, no. glanach. Pojechaliśmy kiedyś do jakiejś takiej mniejszej mieściowiny. Zawsze nas było dwóch. Najpierw jeden rąbał, później drugi z tym rowerem chodził, aż znaleźliśmy drugi rower. No i tak zajebaliśmy jeden rower i wiesz, zanim znaleźliśmy drugi, minęła może godzinka, trzeba było się pobujać, poszukać. I gościowi, któremu żeśmy ten rower ukradli, no to już się kapnęli i już się gdzieś tam zbierała grupa. Nie pamiętam to jak dzisiaj, jak wyskoczyli gdzieś tam zza jakiegoś winkla i kurwa zaczęło nas gonić, nie wiem, no pół boiska bez kitu, to było, nie wiem, z 20-30 skinheadów w klanach. Masakra. Uciekaliśmy, to była zima, pamiętam, uciekaliśmy gdzieś jakieś obrzeża, jakaś rzeka była, to temperatury były minusowe, jebłem ten rower w krzaki i mówię do kolesia: ty, no kurwa, lecimy w rzekę, bo nas zajebią, nie? No i tylko to nas uratowało. Przemarznięci, zmoknięci. Na szczęście nie było głęboko, żeby się, nie utopiliśmy się, no tak, ale kurwa, to było niesamowite. Serce w gardle, nie? Domyślam się, ale wiesz co, mam takie jedno pytanie. Powiedziałeś, że zajebałeś rower dziecku. Nie tykało cię w jakiś sposób sumienie? Absolutnie nie, gdzie tam, tylko kurde, cieszyliśmy się z tego, wiesz, za co będzie pić, tak? No. Bo jeżeli dobrze rozumiem, Zero skrupułów. siano, całe siano, które zarabiałeś, to było z przeznaczeniem na bardziej imprezowe życie, czy Imprezy. tylko i wyłącznie? Imprezowe życie. To było cały tydzień, tak? Jechaliśmy na Jumę, piliśmy. Wracaliśmy, sprzedawaliśmy fanty, piliśmy. Brakowało pieniędzy, jechaliśmy kraść, piliśmy. I tak się zaczęła moja droga uzależnienia od jakichś tygodniowych baletów. Te tygodnie zamieniły się na dni Rozumiem. codziennie, po prostu piłem codziennie. Rozumiem, do tego na pewno jeszcze nawiążemy, bo to jest dosyć też istotna sprawa. Ale jeszcze jedno pytanie odnośnie Twoich kradzieży. Gdzie goniliście sprzęt po fanty wszystkie? Gdzieś sami sprzedawaliście, czy był jakiś punkt, jakiś paser? Jak to wyglądało? Nie było paserów. To było tak modne, że spotykaliśmy się w 2-3 barach, tak? I ludzie po prostu sami przychodzili, co macie, co macie. Aha. Po osiedlach, po znajomych.
A rowery szły na giełdach. Kiedyś były giełdy, Mhm. przyjeżdżali ludzie z samochodami, no to ściużkami, kaseciaki, VHS, a my z rowerami. Ja pamiętam, jak przywiozłem swoje pierwsze górale, to kurwa ludzie nie wiedzieli, co to rower z prostą kierownicą. To w ogóle takiego na oczy nie widzieli, nie? Ja się z pierwszym rowerem bujałem chyba pół roku, sam nim jeździłem. Dopiero później, jak to tąpło, no to zabijali się po prostu na zlecenia, czekali. Ja już nie musiałem się z niczym bujać, tylko po prostu klienci już czekali, nie? Rozumiem. A ogólnie przerzutu przez granicę nie było problemu? Wtedy nie było jeszcze Oj, strefy, były, strefy kurwa. Schengen. Z rowerami już były, tak. Na początku Juma to nie było problemu, ale już pamiętam w Słubicach był most, tak jak w Skinheadzie opowiadałem, już wiedzieli, że Polacy kradną, to niejednokrotnie czekali na końcu mostu i po prostu było wpierdol i wszystko zabierali, nie? Mhm. Później po stronie niemieckiej, a później nawet Polacy z Gubina czy tam przy tych mieścin przygranicznych też się wycwanili. Po co mają jeździć na Jumę, jak kurwa próbowali nas okraść z tych fantów, nie? Niejednego chłopaka mi się nie przytrafiło, mi zajebali rower. Mhm. To była taka śmieszna historia. Dowiedzieliśmy się, że na jednej granicy stoją Polacy i kroją. No to do kolesia mówimy, to dawaj 15 kilometrów do następnej granicy się przemieścimy rowerkami i przejdziemy sobie tam. Tak też zrobiliśmy. Przeszliśmy wiocha jak cholera. Przejechaliśmy, już byliśmy na polskiej granicy, uchachani, że ominęliśmy tamtych złodziei, tak? Mhm. Poszliśmy kurwa do sklepu, kupiliśmy sobie po czerwonej orężadzie, pamiętam, wychodzimy ze sklepu, nie ma rowerów. No kurwa, to było coś niesamowitego, nie? Ojebali nas pod sklepem. Rozumiem. A powiedz mi, wtedy też jeszcze były takie sytuacje, że robiło się piwnice, czy tylko gdzieś tam chodzili się po parkingach? Jak to działało w tamtych czasach? Nie, jeżeli chodzi o piwnicę, to nie. Ja w Niemczech kradłem w biały dzień na sklepach, ale to już mieliśmy tak opanowane na grubo. To były naprawdę koszule Elvisa, czy tam jakieś spodnie. Ja po prostu brałem całą półkę z 20 par spodni i wybiegałem, tak? Mhm. Tak też kradłem kamery, aparaty. Tak na wyrwę, tak? Na wyrwę, nie było to tamto. No, nieraz też tak było, że pamiętam, kurwa, jak skaleczyłem babcię, do dzisiaj widzę, jak ma podbite oko. Poszedłem do jakiegoś takiego sklepu piętrowego, a byłem tak zawzięty, że jak mi się spodobał jakiś ciuch, bo to było modne, wiesz, przyjeżdżaliśmy na te balety, kto ładniej ubrany, a skórę zajebać to było coś trudnego wtedy. I już miałem do tego, już były alarmy, miałem takie ucinaczki przygotowane. Cięłem na przymierzalniach, tak? Cięliśmy na przymierzalniach ciuchy i wynosiliśmy na sobie. I pamiętam, kiedyś ukradłem skórę, zajebista, chyba z 500 marek wtedy kosztowała. Mhm. No i jakaś babcia krzyczy, kurwa, złodziej, złodziej, a że to było pierwsze piętro, to miałem trochę daleko, żeby uciec. I zbiegając, zatrzymała mnie na schodach, za szmaty mnie po prostu złapała. No to tak jej wyjebałem, że osunęła się po ścianie. Oczywiście nie udało mi się wybiec. Nie udało mi się wybiec, ochrona mnie złapała. No i później do pierwszego komisariatu jechałem w jednej kabarynie z tą panią. Dlatego mogłem spojrzeć jej w oczy i widziałem, jak była obita. Ten widok widzę do dzisiaj. To kurwa nic fajnego. Powiem ci, Dostałem tylko zakaz wejścia do sklepu. rozumiem, ale ogólnie dla mnie masakra, nie? Uderzyć kobietę. Rozumiem, że jest I sytuacja. to starsza pani. Dobra, wiesz co, nie chcę oceniać, nie mogę oceniać, nie jestem osobą, która też powinna oceniać tego typu zachowania. Ogólnie, no, zrobiłem oczy teraz, ale dobra, liczyłem się, że historia będzie mocna, lecimy dalej. Często ogólnie policja cię łapała? Niemiecka policja? Niemiecka policja, tak, to było jakieś 3-4 razy, ale to było, wiesz, złapali, puścili. To właśnie ten przypadek, o którym teraz mówię, to dostałem zakaz wstępu do tego sklepu, czy być może do tego miasta. Ale zobacz, kurwa, jak to mózg złodzieja myśli. Wywieźli mnie gdzieś do pierwszego komisariatu w takie miejsca,
gdzie jeszcze tam nikt nie był ze złodziei. Mhm. I odkryłem nowe jakieś drogerie, nie? Gdzie Mhm. nakradłem takich perfumów, że masakra. I tylko ja wiedziałem o tym miejscu i tam wracałem. Kurwa, Mhm. niesamowite, nie? Nieźle. Dobra, wiesz co? Idźmy dalej. Powiedz mi, czym jeszcze dodatkowo się zajmowałeś oprócz kradzieży po stronie niemieckiej? Yy, wtedy, wtedy Wtedy robiłem, ogólnie to byłem elektrykiem, tak? Robiłem praktyki, kończąc szkołę zawodową, nie poszedłem w swoim fachu, tylko właśnie jeździłem na Niemcy kraść, z tego żyłem. Mhm. Potem, potem się to urwało, bo oczywiście złapali mnie w Niemczech w końcu i dostałem dożywotni zakaz wjazdu. Oczywiście tam, też mnie zamknęli, tak, też mnie zamknęli na jakieś 3 miesiące, to było moje pierwsza odsiadka. Pamiętam wtedy zajebałem fajny zegarek Citizena, pozłacany. Pamiętam, miałem zajebistą skórę. No i połapali nas ale że miałem to na sobie, no to nie zabrali mi tego. Pamiętam, jak wjechałem do tego więzienia, kurwa, taki malutki, wiesz, tutaj wszędzie zawsze ura bura, na baletach, wiesz, kozak. A Mhm. tutaj jak wjechałem pierwszy raz do takiego pudła, widzę grono, kurwa, i to tak jak z filmów mam teraz ten taki obraz. Widzę grono Polaków na spacerniaku, gdzie nie zabrali mi tego zegarka, klawisze, po prostu z nim poszedłem, z tą skórą, z tym wszystkim. Skroili mnie, kurwa, jak gówniarza, nie? Nie zapomnę, no skóry nie oddałem, ale na zegarek popłynąłem. No tak byłem wkurwiony, że masakra, nie? Jak się ogólnie siedziało w niemieckim więzieniu w tamtych czasach? Kurde, to było bajka, nie wiem. Na celi było chyba z 6 osób, ale cela była tak wielka, że prawie żeśmy biegali po celi. Mhm. Wiecie, nawet nie trzeba było pracować, żeby dobrze pojeść czy mieć na papierosy. Co 2 tygodnie dostawaliśmy wypiskę, za które spokojnie starczało mi na szlugi i na jakieś tam drobne jedzenie, nie? A kto dawał na tą wypiskę? Dostawaliśmy Państwo? z państwa. Czyli taki... Tak, z państwa. No, no, mów, mów. Nie, nie musiałem pracować, tak, żeby tam dostawać te grosze na swoje potrzeby, ale jakbym poszedł do pracy, ale to praca była tylko po wyrokach. Rozumiem. Bo ty byłeś jako przed sprawą, tak? Do sprawy. Tak, to było do sprawy. Później pojechaliśmy na sprawę i na sprawie walnęli nam tak zwanego misia w paszport i Mhm. było dokładnie dożywotni zakaz wjazdu do Niemiec. Jak to teraz, Dożywotni. jak to teraz funkcjonuje? Załóżmy, jest strefa, na granicy nie ma coli. Ty możesz normalnie wjechać do Niemiec tak na, wiesz, na pół Ja gwizdka, już wtedy powiedzmy. mogłem. Mhm. Po jakichś 5 latach słyszałem, że znoszą takie rzeczy i ubiegałem się ponownie o pozwolenie wjazdu Mhm. i po 5 latach dokładnie odzyskałem możliwość wjazdu do Niemiec. Rozumiem. I co wtedy dalej Znieśli to. i dalej jeździłeś kraść, czy już odpuściłeś Nie, sobie? nie, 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 nie. W tym momencie to 5 lat trwało, tak? No No, to w tym momencie wiele się zmieniło. Nie mogłem wyjeżdżać za granicę, no to znalazłem sobie tutaj kolesi złodziei, tak, poznałem jakiś, ale tego to nie rozumiałem, kurwa, to byli złodzieje, którzy okradali bez skrupułów wszystkich i wszystko w koło i nawet samych siebie. dziesiony? Dla mnie to było niezrozumiałe. Co? Dziesiony? Nie, mówię, że wiesz, że na przykład my byliśmy grupą, jakąś tam grupą, nie wiem, 8 ludzi i chodziliśmy kraść radia. To były radia, tak. Samochodowe, tak? Lataliśmy samochodowe po mieście, porcelanka, szyba, huk i kradliśmy radia. No, ludzie to byli chłopacy bez zasad, kurwa, potrafili, wiesz, nie było tak, że razem żeśmy się gdzieś tam nakradli, za to wszystko żeśmy pili czy coś, tylko potrafili jeszcze mnie okraść, kolegę okraść, kurwa, i to tak w biały dzień. Oczywiście były później scesje, były napierdalanki, bo to tak nie można było sobie pozwolić. Nie było po prostu żadnych zasad, kurwa, masakra to była. Ale Radi, pamiętam jedną bardzo taką, kurwa, stresującą w moim życiu historię. To właśnie było w tamtych czasach.
gdzie nachlaliśmy się któregoś wieczoru. Były dwie albo trzy, nie, były trzy grupy. Podzieliliśmy się po dwóch i poszedł zakład. Poszedł zakład, kto więcej radii wyjebie tej nocy. No i każdy poszedł w swoją stronę. Na drugi dzień mieliśmy się spotkać i się chwalić łupami, tak? No to latałem, kurwa, już żeśmy, wiesz, wyciągali radia, takie bez sensu, hałasu robiliśmy, kurwa. Już wyciągaliśmy takie stare graty, które nic nie były warte, aby tylko sztuka była do zakładu. Pamiętam, że cały plecak miałem za pazuchami, kurwa, już się jasno robiło, mówię, no dobra, idziemy do domu, tak? Ale tak żeśmy latali przez całą noc, no to rozgłos musiał być. Ktoś tam na policję podał. No i kurwa przed samym domem, już idę do klatki, mam nie wiem, jakieś 50 metrów i ktoś idzie i mówi stój policja. A ja kurwa kable mi wystają z plecaka, kable wystają mi spod pazuchy. Mówię do kolegi kurwa parce, spierdalamy, nie? Rzuciłem to wszystko w krzaki gdzieś tam na placu zabaw, pamiętam. No i gliniarz biegnie, mówi stój, bo będę strzelał. I kurwa wyjebał mi ze trzy razy w powietrze strzelał. Po prostu goniłem tak ze strony, przebiegłem na drugą stronę ulicy, gdzieś była jakaś budowa. Pamiętam, że się wjebałem pod jakiś walec, z którego kapało kurwa oleju, benzyny, nie wiem, była pełna kałuża benzyny. Siedziałem w tej benzynie, kurwa, i tylko, Panie Boże, kurwa, żeby mnie tylko nie sięgnął, nie znalazł, tak. Widziałem jego nogi. Mówi, wyłaź chuju, bo cię zajebie, nie? Ale dwa albo trzy strzały padły ostrzegawcze. No zesrany byłem na maksa, nie? Nieźle. Powiedz mi, bo powiedziałeś o tym dwulicowym zachowaniu złodziei. Z tego, co kiedyś słyszałem, złodziej złodzieja nie okrada ponoć, ale no jednak... Tam nie było zasad. No właśnie, to dlaczego w tą ekipę się wbiłeś? Jak się stało, że się wbiłeś w tą ekipę? Skoro widziałeś to skurwysyństwo. Nie mam pojęcia, wiesz co, gdzieś tam coś przez znajomego. Aha, poszedłem sobie tatuaż zrobić, kurwa, ktoś tam robił tatuaż w tym lokalu. I tak jakoś od imprezki do imprezki. Chodziłem tam po prostu na bilarda, kogoś tam poznałem, tak. No takie z nudów, kurwa, na bilarda najebać się i do domu, nie? Rozumiem. No i tam poznałem tych złodziei, no, ale to byli złodzieje bez żadnych zasad. To do czego ta ekipa była? Kiedyś miałem, pamiętam jeszcze rower mi jakiś został z Niemiec, no to przyszli do mnie do pracy, mówi dawaj, kurwa Robert, mamy Żyda, nie, zaraz opierdolimy, przyjdziesz po południu, to będziesz miał. No, wyjebali mnie w biały dzień, znaczy pieniędzy nie było, roweru nie było, no i się po prostu, no, śmiali w oczy, no to już było wpierdol, nie? No to do czego ta ekipa była ci potrzebna? No niczego. Kurwa, nie mam pojęcia. Po prostu tak się... Nie, i to wiesz, i to trwało z pół roku. Dopiero na koniec mnie wyjebali, ale normalnie to trwało z pół roku. Pamiętam jak też żeśmy poszliśmy w czwórkę robić auta i zrobiliśmy fajną jakąś BM-kę z ciuchów, ze wszystkiego. No i później po jakichś, kurwa, nie wiem, iluś dniach widzimy, że dwóch naszych znajomych, kurwa, nowe buty, jakieś złote łańcuszki, jakieś nowe ciuszki, nie? Później po iluś tam dniach wyszło na jaw, że było w skórze, którą żeśmy razem wszyscy zajebali, było 2 koła euro. Oczywiście się nie przypusowali i wszystko przejebali sami. No kurwa, to było straszne. Z mojej strony było wpierdol w ich kierunku. Jeden był taki mały, kurwa, urka, burka. No, to jego nie lubiałem. No to miał większe troszeczkę plecy ode mnie. Któregoś następnego wieczora wpadli mi, kurwa, na chatę, gdzie była impreza, gdzie byli rodzice, gdzie jakieś, pamiętam, imieniny byli. Wyciągnęli mnie, kurwa, z chaty i dostałem wpierdol na korytarzu. Wtedy miałem przestawiony nos, nie? Jeździłem na pogotowie prostować. No i taka to była wymianka. Nieźle. Powiedz mi, czym jeszcze się zajmowałeś, jeżeli chodzi o ten styl życia bandyty? Mówiłeś kradzieże, tak? Niemcy, coś jeszcze? Tak. Później następnym tematem to po tym, jak już odbiłem od tych złodziei radii samochodowych, no to gdzieś tam pracowałem sobie spokojnie, już na jakiejś myjce, dorabiałem, żyłem od wypłaty do wypłaty. Zawęziłem grono znajomych i jakoś to leciało. I w tym zawężonym gronie znajomych ktoś kiedyś przyniósł sreberko.
W tym sreberku była amfetamina. To była taka zapałka, nie wiem, no nawet 10, kurwa, to nie wiem ile to miało, z 5 centymetrów. Mhm. Mówi, dawajcie, dawajcie, po tym ponoć fajnie można latać, nie? No to taką zapałkę po raz pierwszy zjedliśmy, wąchnęliśmy w trójkę. Mhm. Poszliśmy na balety. Kurwa, to było niesamowite. No, ja wypiłem chyba z 20 drinków z kolą. Cały czas gdzieś tam tańczyłem, latałem, nie mogłem się spić. Mówię, ja pierdolę, ale zajebiście, o co tu chodzi, nie? Mhm. No i to były właśnie pierwsze narkotyki. Na drugi dzień oczywiście zjazdy, to jak to wszystko puszczało, ten alkohol, to wszystko, to nie zapomnę do dzisiaj, jak ja się męczyłem, to straszne to było. Ale wcale mnie to nie odstraszyło. Spodobało mi się to. Później już po takiej seteczce każdy kupował sobie z osobna, każdy już ją miał dla siebie. No i później z takich seteczek kupowaliśmy grama. Z tego gramika opierdoliło się troszeczkę na baletach i zostawało dla siebie. Ale pamiętam wtedy nawet ciężko to było sprzedać. Ja pamiętam, że studenciki się pytali, kurwa, mamy amfetaminę, czy ktoś ma amfetaminę, bo ponoć egzaminy ładnie wchodzą, nie? Pamiętam, że to było modne i tak zauważyłem, że dotarłem do jakiejś grupy studentów, którzy niby przychodzili, że będą do egzaminu się uczyć. I tak pozyskałem swoich pierwszych klientów. No i później z takich seteczek były gramiki, tak? Kupowałem grama, zamiast zrobić 10 kresek robiłem 14, 10 sprzedawałem, 4 miałem dla siebie i miałem na to, żeby kupić kolejne i tak za darmo sobie ćpałem. Rozumiem. A powiedz mi, No czy... i tak, Tak, mów dalej. i tak polatałem sobie. To był krótki moment, bo to szybko się rozeszło, bo to było, sprzedawałem na baletach. Któregoś poranka, to była niedziela, z rana już było jasno, wpadła mi na chatę grupa, jeden większy od drugiego. Widzę, że naćpani, porobieni, cholera. No to najpierw się grzecznie zapytali, czy coś mam. Ja mówię, że nie mam, no wszystko poszło. Tak dokładnie odpowiedziałem. No to chłopie, kurwa, masz przyjechać dzisiaj wieczorem tam do jakiegoś tam baru, tak, przy parku. Będziemy tam na ciebie czekać, będzie rozmowa. Jak nie, to cię rozjebiemy i zabierz swojego kolegę. Miałem kolegę, z którym latałem. Czyli to nie była policja. Nie, to nie była policja. Dobra. Co się okazało, to była grupa. Okay. Pojechaliśmy do tego baru, po schodkach w dół, w piwnicy, siedzimy. No, ktoś tam, jakaś panienka za barem, jeden gość coś sobie tam popija, a my siedzimy przy stoliku i czekamy, godzina omówiona. Aż tu nagle, kurde, po tych schodach leci jakaś giwera. Za tą giwerą jakiś gościu, kurwa, spada. Za nim wbiega jeden taki wielki, że no masakra, wielki gość i za nim jeszcze cała reszta. Ja pierdolę, mówię, co tu się, kurwa, dzieje? Gdzieś tam kogoś coś tam poobijali, krzyczeli. Okazało się, że gdzieś tam byli po jakieś pieniądze, haracze, nie wiem. Dopiero po jakimś czasie to się uspokoiło i ktoś zauważył, że my tam siedzimy. Mhm. O kurwa, to ci z tej ulicy, co gonią kto bar, dawać ich tutaj, nie? Poszliśmy do prywatnego lokalu, gdzie nie każdy miał tam dostęp. No i dwie grubsze głowy mówią, jeden tylko mówił. Drugi się w ogóle nawet nie patrzył na naszą stronę. Jeden mówi konkretnie, albo będziecie latali dla nas, albo was połamiemy po prostu, nie? No to ja podekscytowany, koleś się tam trochę czaił, ja podekscytowany mówię, dobra, nie ma problemu, to dawajcie mi w krechę nawet już, kurwa, już na drugi dzień mogę lecieć, nie? Mhm. No i tak też było, dostałem w krechę, nic nie musiałem płacić, otwierali mi wszystkie dyskoteki najbliższe, także wjazd miałem za darmo, no i tak się zaczęła przygoda z grupą. Znaczy potwierali w sensie takim, że wszyscy wiedzieli, kim jesteś i co Nie musiałem robisz. płacić za wstępy, tak, wszyscy wiedzieli, kim jestem, no. Okej, dobra, no to rozumiem, że skoczyłeś w hierarchii dealerów. Powiedz mi, ile zarabiałeś w tygodniu, czy miesięcznie na tym wszystkim? Wiesz co, to nie były duże kwoty, nie mam pojęcia, to
Powiem ci tak, więcej zarabiałem, jak sprzedawałem sobie sam, tak? Bo Mhm. tutaj się musiałem z nimi dzielić i to bardzo szybko nie wypaliło. Jeżeli o nich chodzi, o grupę, no to tak, to dostawałem towar, kurwa, tak ochrzczony, że moi klienci się zniechęcili, to po pierwsze. Po drugie było tak mało, bo to nadal były te seteczki, było tak mało, że ja zacząłem tracić klientów. No i zacząłem grupę robić chuja. Brałem od nich tam na przykład 10 gram i drugie 10 miałem swoje, tak? Mhm. Więc ja nie pamiętam teraz, jak to było na kwoty. W każdym bądź razie było mnie stać, żeby wszystkie palece obskoczyć, dobrze się naćpać, mieć na panienki i po prostu ćpałem za darmo, tak? A ile musiałeś odpalać w grupie? Tak procentowo? To było pół na pół, Pół na pół? tak. A... Jakieś tam Mhm. Jakieś tam grosze, nie wiem, to naprawdę nie pamiętam, ale wiem, że to krótko poleciało, bo byłem wkurwiony, że tracę klientów, bo mi jakieś ścierwo dają, nie? Nie latałem długo, dlatego mówię, że to nie było długo, bo zaraz nas pozamykali. Opowiadaj. Jak Też coś... były jakieś balety, tak? Mhm. Też były jakieś balety, któregoś razu wyjechałem troszeczkę poza miasto. Pamiętam, tam mieliśmy takie fajne dziewczyny. I to był piątek wieczór. Zanim wyjechaliśmy na ten weekendowy wypad, no to gdzieś jeszcze miałem spotkanie od mojego przyjaciela. Ten przyjaciel był właśnie z tej grupy, tak? Mhm. Ale był tak troszeczkę, on był troszeczkę, w sumie można było powiedzieć, były trzy głowy takie grubsze. Dwójka wspólników i ten mój przyjaciel. On niby tam z nimi był w tej hierarchii, ale tak naprawdę on miał jakieś inne wizje prowadzenia takiej grupy i w ogóle. Także ja trzymałem się tego mojego przyjaciela, tak? Ja byłem bardzo manipulowany przez niego. Gdzieś ponoć ten gość został odizolowany w jednym z więzień, bo były skłonności tego, że potrafi zbuntować więzienie ludzi zbuntować do buntu. Miał taki przekaz, kurwa, nie? No i dobra, zanim żeśmy pojechali, to on właśnie zaprowadził mnie do pewnej mety i tam dostałem na grubo. To były znaczki LSD, to były ekstazy, tam było, nie wiem, może 20 gram amfetaminy, ale to nie było... I do tego były dróżki matur. To były matury podpisane z pieczątkami przez dyrektora. To był taki plik, że no grubo było, dwie takie reklamówki porządne. Tam były dowody rejestracyjne i jeszcze jakieś papiery niemieckie, sfałszowane wszystko, tak? Mhm. No i zostawiłem to na chacie i pojechaliśmy na balety. Po tych baletach, godzina 6 rano, gdzieś tam wróciłem, no i zaraz, nie wiem, może z godzinę udało mi się w chacie pochrzątać, no i dzwonek do drzwi. No i pały wjechały, przeszukanie mieszkania. Oczywiście te reklamówki z tymi papierami, to wszystko na wierzchu, to wszystko zabrali. Aha. No i co? Dołki, no i heja. Do sprawy nas było wtedy 23 świadków do sprawy. Te Sporo. 3 głowy grubsze już siedziały. Mhm. Ja byłem takim żołnierzykiem, dealerkiem, tak? Ale wiedziałem, że nie mogę sprzedać, więc zawinęli mnie i tego mojego kumpla, takiego kolegę, z którym latałem z tymi prochami i wyciągnęli mnie z dołka na konfrontację właśnie z nim. No i co? No chłopy, widzę sznurówki, soczek pomarańczowy przy biurku, kurwa. Ja na dołku 48 i no co, no sprzedał mnie w żywe oczy, sprzedał mnie, tak? Mhm. Czyli on wyszedł, ja się nie przyznałem, wjechałem od razu na areszt. No i na areszcie, nie wiem jak go nazwać, kurwa, no boss, przyjmijmy, że boss. Boss dowiedział się, że jakiś gówniarz wjechał tam z jego ekipy, no to klawisz, zanim zaprowadził mnie na przejściówkę, to zaprowadził mnie do świetlicy, tam czekałem na tego mojego bossa, mówi, co tam na wolności? Ja mówię, no ten sprzedał, mówię, ja nie sprzedałem, dlatego tu jestem, nie?
Mówi, dobra, zajebiście, chcesz grypsować? No pewnie, kurwa. No to dobra, no to na drugi dzień, wiesz, najpierw przejściówka, później spacerniak i z lip już krzyczą, ludzie bierzcie go pod skrzydełko. No i zaczęli przewijać mi bajerę, nie? Ile miałeś lat wtedy, jak pierwszy raz się zawinęli w Polsce? To było 25 lat. Rozumiem. Tak, w 2000 siedziałem, Mhm. 25 lat jakoś A miałem. ile No, razy ogólnie no. siedziałeś? Proszę? Ile razy ogólnie siedziałeś? Nie, później to już było jeszcze tylko raz, w 2006, ale to już całkiem za coś innego. To była Okej. taka, no, Rozumiem. to Wiesz była co? taka moja odsiadka, gdzie strasznie urowałem. To na takich jak ja mówiło się w więzieniu skoki. Mhm. Także jak mnie wzięli pod skrzydełko, że zacząłem grypsować, przewinęli mi bajerę, no to ja kurwa za tymi ludźmi, wiesz, ura bura, tych frajerów kurwa na spacerze, ale nie gnębiłem ich specjalnie, tylko wiedziałem, że muszę się trzymać z ludźmi, tak, i tam wpoili mi pewne zasady, reguły oczywiście, ale i wjechałem pod celę do małolatów też grypsujących. No i któregoś razu schodziliśmy sobie na spacer i któryś spacerkowy coś się zesrał do jednego z ludzi. On był taki troszeczkę chłop wyciszony, spokojny. Coś mu ubliżył w jakiś sposób, nie pamiętam. W każdym bądź razie zostało mi przewinięte, że człowiek za człowiekiem musi stawać jak w ogień. Także wziąłem tego klawisza, kurwa, i go odepchnąłem na lamperię. Mhm. Czerwony się zrobił jak burak. Wypuścił nas na spacerniak, zatrzasnął furtę i mi pojechał, kurwa. Po prostu ubliżył mi, że no nie mogłem sobie na to pozwolić, więc wszystkie kółka, jakie robiłem, no to mówiłem jako kurwa rozjebie, wyjdę na wolność, zajebię mu rodzinę, dzieci, to wszystko się działo pod oknami naczelnik. No, także od razu zostałem zaraz zdjęty. Grubo. Zostałem za to zdjęty. Dostałem oczywiście na dźwięki, wpierdol. Może to nie było takie wpierdol, nie wiadomo jakie, ale na początku dostałem w łeb, bo miałem czapeczkę, jokejkę, spadła mi ta czapeczka i kazali mi ją podnieść. Nie mogłem się poniżyć przed klawiszami, ukłaniając się przed nimi, takie kurwa były zasady pojebane. No, oczywiście zrobiłem to, obracając się tyłem, tak, takie wiesz, głupie rzeczy. No ale dostałem po łbie, no i co? Izolatka 14 dni, odizolowany sam od wszystkich. No i później troszeczkę przemyślałem, nie wiem, czy czegoś się nauczyłem, bo po następnych sytuacjach to raczej niczego się nie nauczyłem. Wjechałem na górę, troszeczkę odpocząłem, ale mówię sobie tak, dobra, zamykajmy na izolatkę, to troszkę popiszę sobie listów do mamy, do rodziny, do znajomych. Kurwa, było tak ciasno, było tak jakoś pusto w tej izolatce. Wszystkie fikoły przymurowane. Nawet nie mogłem jak pompki sobie zrobić, żeby poćwiczyć, bo tak wszystko było ciasne. I usiadając do tego papieru, nic nie mogłem wykrztusić. Ani kurwa jednego zdania, taka po prostu pustka w głowie. Dobra, wyjechałem na górę, na piętro, wróciłem do ludzi grypsujących i co się wydarzyło? To taka niefajna rzecz, ale muszę o niej opowiedzieć. Poszliśmy na łaźnię, przerobiłem, nie wiem, siedziałem 8-9 miesięcy, ale dużo przerobiłem, tak? To była ta jazda, to były te dźwięki ze spacerkowym, no i później wjechał ktoś, kto kogoś tam sprzedał z ludzi. No to akurat na naszej grupie ten gość kurwa siedział. Poszliśmy na łaźnię. No łaźnia była jedynym miejscem, gdzie nie było klawiszy, gdzie tam można było coś tam podziałać, tak? Klient dostał taki wpierdol, ja pamiętam wszystkie żebrowane ławeczki, jakie były, to poleciały na jego plecach. O, własny siła stamtąd nie wyszedł, nie? Wszyscy braliśmy w tym udział. Oczywiście nikt się nie przypucował. No, ale co się z gościem stało, to nie wiem. Tak się dostało wpierdol za to, że się sprzedawało ludzi na wolności. Później też była jedna sytuacja, gdzie przerobiliśmy gwałciciela i pedofila. To
bo nasza grupa na grupie, na oddziale były chyba ze 3 cele grypsujących. I wiedzieliśmy, że gdzieś tam jest ten kurwa gwałciciel. I to był moment, bo oczywiście był izolowany od samego początku, ale to był moment przejścia, my na spacer, jego gdzieś tam na górę, kurwa, klawisze się zakręcili, po prostu nas wpuścili w klatkę schodową. No i tam też się posypało, tak? Ale tutaj świadomie mogę powiedzieć, że klawisz o tym wie, ja mówię, że się zakręcili. Prawdopodobnie dał nam troszeczkę czasu, żeby kurwa gościa zlać, nie? O tak. Rozumiem. Powiedz mi, nauczyło ciebie coś więzienie? Kara pozbawienia wolności? Co mnie nauczyło? Dało tobie do myślenia w tym sensie, wtedy. Wtedy to ja kurwa się czułem wielki kozak. Dopiero się zaczęło, jak ja wyszedłem. No to jest. No. Ten mój kolega, który nas sprzedał, chodził z głową, wiesz, spuszczoną w dół, a ja nie sprzedałem, wyszedłem i chodziłem taki wielki, że kurwa, no wiesz o co chodzi. No rozumiem, respekt. Ale to już skończyło się latanie z prochami, odbiłem w ogóle od towarzystwa, został mi tylko ten przyjaciel, o którym wcześniej wspominałem. I nie było wtedy prochów, pamiętam, żeśmy odbili od prochów, że żeśmy tak nie ćpali, ale zrobiła się jakaś patologia, kurwa, pijacka. Nie wiem, ja pamiętam, on dostał eksmisję, eksmitowali go z żoną do jakiejś takiej meliny, gdzie kurwa wszyscy tam szlali. I pamiętam, że my tam upijaliśmy się tą wodą, nawet winem, kurwa, takim patykiem pisane, po prostu winem. Ja wtedy, ojciec po tym więzieniu znalazł mi fajną pracę w elektrociepłowni, to była zajebista praca, dobrze płatna, ale się strasznie rozchlałem. No i te moje więzienie, te grypsowanie, przebijaliśmy bajerę jeszcze, kurwa, na wolności, nie? No i tam w tych melinie też byli jakieś drobne pijaczki, którzy też gdzieś tam kogoś sprzedawali. No to tak, żeśmy się schlali którymś winem, no to kumpel mówi, no to dawaj, kurwa, idziemy na piętro zrobić porządek. No to ja, wiesz, no to idziemy, no kurwa, jak nie, jak tak. No i poszliśmy na piętro, ty sprzedałeś, ty taki, no kurwa, gościu dostawał takie wpierdol, że najpierw się zeszczał, a później wyskoczył z drugiego piętra. Taki było wpierdol, nie? No, jak sobie o tym przypominam, no to nic fajnego, kurwa, aż chodzę teraz, nie, i wiesz. Rozumiem. Nie wiem, to... Powiedz mi, tak zrozumiałem, chyba dobrze zrozumiałem, jeżeli nie, to nie popraw. Po tym jak opuściłeś więzienie, zacząłeś gdzieś tam pracę legalną, ty już jakby zerwałeś z bandytką, czy jeszcze był jakiś epizod, gdzieś tam wracałeś do tego trefnego zarabiania pieniędzy, nie wiem jak to inaczej określić. Jak to wyglądało? Jeżeli chodzi o... Tak. No tutaj masz rację. Gdzieś wróciłem na taką, można powiedzieć, praca. Oczywiście tej pracy nie mogłem utrzymać. Najpierw to był alkohol. Dużo piłem i chlałem. Później, tak jak mówię, miałem fajną pracę, ale zaprzepaściłem ją, bo później znowu się pojawiły prochy. Poznałem kobietę, z którą poszedłem w związek i która też lubiała sobie poćpać. I ten mój przyjaciel został odstawiony, bo ja się zakochałem. I tak ta moja pierwsza partnerka stała moją żoną, tak? Rozumiem. I tak żeśmy sobie ćpali razem. Mieliśmy grono jakichś tam mniejszych znajomych, gdzie zarabiałem na prochy już z wypłatą. Później straciłem tą fajną pracę, ale że miałem fach w ręku, byłem dobrym spawaczem i mogę powiedzieć dość ambitnym, bo później rozkręciłem bardzo fajną firmę. To zwolniłem się z tej pracy i wynająłem garaż. Tak jak wspominałem, mój tata był spawaczem, to on mnie dużo rzeczy nauczył i ja poszedłem we własną działalność, o tak. Rozumiem. I zacząłem sobie gdzieś tam składać, spawać jakieś bramy i to można było z tego przeżyć i dobrze się naspać. Wiesz co, właśnie mówisz tutaj ćpanie, alkohol. Troszeczkę znam ten temat, znam te schematy i uważam, że twoja historia może właśnie pokazać jedno i drugie zagadnienie, które
będę jeszcze poruszał na pewno kilku wywiadach. Chodzi mi o uzależnienie właśnie od alkoholu i narkotyków. Kiedy zauważyłeś, że masz problem? Po jakim czasie? Wiesz co? Tak naprawdę, i teraz szczerze to z ręką na sercu mówię, do 45 roku życia to w sumie ja nie widziałem problemu. No może inaczej. Jak miałem 45 lat, no to zacząłem trzeźwieć. No to rok wcześniej może zacząłem, to był taki ostatni rok ćpania mojego, zacząłem zauważać, że to już idzie za grubo, to już idzie za daleko, za dużo łez widzę mojej drugiej obecnej żony i spojrzałem też w lustro, że kurwa jak ja wyglądałem, że już po prostu sam siebie się brzydziłem i dopiero zrozumiałem, że to już nie tędy droga, że muszę coś zrobić kurwa z tym, bo to tak nie może być. Moim bodźcem do tego, żeby przestać, to było właśnie płacz mojej żony i w sumie na początku zrobiłem to dla niej, tak? Poszedłem się zaszyć i zacząłem trzeźwieć. Udało się, ale dzisiaj z tej perspektywy trzeźwego człowieka, no to jak sięgam pamięcią, no to mój problem alkoholowy zaczął się, jak zacząłem jeździć na Jumę, bo wtedy miałem grube pieniądze i zawsze ten alkohol się pojawiał i piliśmy tygodniami po prostu. Ja nie trzeźwiałem tylko wtedy, jak padałem na ryj. Rozumiem, a powiedziałeś, że płacz twojej drugiej żony, a płacz twojej pierwszej żony, bo tak jak ciebie słucham, rozumiem, że wtedy też miałeś problem, tak? Jak byłeś tak, ale to był, kobietą. Tak, to wtedy ja tego nie kumałem. Wtedy mi się bardzo dobrze z nią ćpało, że z tą moją pierwszą żoną, tak? To żeśmy lecieli po bandzie, po drodze urodził nam się syn, tak? Gdzieś do któregoś momentu, zanim syn się urodził, to mieszkaliśmy jeszcze z moimi rodzicami. Później rodzice dostali mieszkanie, wyprowadzili się, zostawili nam tą chatę wolną. No to się kurwa zaczęło, tak? Grono małych znajomych i to było już, żyliśmy od weekendu do weekendu i zawsze były narkotyki. Zawsze. Jakie? Kurwa bardzo długo. Jakie? To była amfetamina. U mnie, ja byłem uzależniony, żyłem w uzależnieniu krzyżowym. U mnie zawsze amfetamina szła razem w parze z alkoholem. Ja nie potrafiłem się naćpać bez alkoholu. Domyślam się. Pewnie nie wiem, o co chodziło. Kurwa, ja zawsze, jak mnie kreska muliła, to piłem alkohol. Jak mnie alkohol ścinał, to brałem kreskę. Ja potrafiłem po 14 nocy nie spać, nie? No właśnie to było moje kolejne pytanie, ile trwały maratony? Tak, to było, no tak jak mówię, około 14 dni i padałem na ryj po prostu wycieńczony, tak? Nie miałeś halucynacji po 4-5 dniach? Niespania? Nie, to nie były halucynacje. Oczywiście przymrużone oczy, kurwa, jedno się zamykało, drugie się nie zamykało, ale tak ważyłem sobie jak aptekarz tą alkohol z tą amfetaminą, że no gdzieś tam były jakieś, wiesz, jakieś zwidy, ale raczej nie było, u mnie nie było jakichś takich żadnych konkretów. Ja rozumiem. Nieraz tam sobie przyjarałem lówkę, opalałem, w ogóle to nie lubiłem jarać, ale jak już miałem takie zjazdy, że już naprawdę nie miałem siły chodzić, no to gdzieś tam lówkę opaliłem, no to jakoś padałem na ryj. No to wtedy były jakieś dziwne rzeczy. Mówisz o marihuanie. Albo też po LSD, albo po grzybach. Ale to mówisz, też było. Mówisz o marihuanie, o paleniu rówki, tak? Tak, nie, nigdy nie lubiłem palić. Rozumiem. Nigdy. Powiedziałeś grzyby, czyli halucynogenne też waliłeś? Też waliłem, tylko raz. Nie podoba mi się ten stan. Ja jednak wolałem, do tego amfetamina u mnie przodowała, bo ja wtedy byłem kreatywny, wymyślałem coś, chodziłem, latałem i wtedy, tak jak ci mówiłem, byłem spawaczem. Ja otworzyłem później firmę kowarstwo artystyczne. Ja kułem takie bramy, że było niesamowite, nie? Właśnie na haju. To wiesz co, bo ja muszę tutaj skontrować troszeczkę, bo ja znam temat narkotyków. Jeszcze o tym na pewno nawinę u siebie na podcaście. I to bardziej tak rozciągnę ten temat do maksymalnej rozmiarów. Faktycznie, po narkotykach na początku jest ta kreatywność, ale później narkotyki zabijają tą charyzmę, tą pomysłowość i im bardziej w to się wpierdalasz, tym bardziej się zamykasz. Nie miałeś tak?
Że bardziej się tak odcinałeś przy każdym kolejnym maratonie, tak jak na początku była ta euforia, był ten słowotok, łatwo ci się z każdym rozmawiało, to z kolejnym, nie wiem, miesiącem, rokiem nie chciało ci się rozmawiać z ludźmi, wolałeś się skupić sam na czymś i się odcinałeś. Nie miałeś czegoś takiego? Oczywiście, że miałem, tak, to tak było. No to ja się zamykałem, izolowałem się we swoim, ja to tak nazywałem, moim garażyku, tak, tam gdzie pracowałem, lub w swoim domu przed komputerem. Grałem wtedy w pokera nocami, dniami, nocami, albo rano jechałem i kułem jakieś świeczniki, kwietniki, kurwa i różne meble, ale odizolowany byłem, to no tak jak mówię, nieraz miałem ciągi, bo ja ciągi takie do tego, żeby się pokazać między ludźmi, zawsze mnie nosiło na dyskoteki. Uwielbiałem sobie potańczyć. Jak zaczynałem maraton, nie wiem, przypuśćmy w środę amfetaminą, no to do soboty już byłem tak gotowy, że wystarczyło mi tam parę ekstaz, które jadłem jak dropsy już później. I lubiłem sobie potańczyć, tak? I tak samo moja żona, i tak samo miałem kierowcę, który nie pił, ale ćpał. I też kolegę takiego miałem, kurwa, do tego naszego ćpania, że okazało mi się, że rucha mi żonę przez rok czasu, ja o tym nie wiedziałem, nie? O kurwa, masakra. Stary, wiesz co, to właśnie tutaj takie pytanie, bo jak ciebie słucham, straty. Wiesz jak łatwo rozpoznać, czy łatwo, wiesz od czego się rozpoznaje uzależnienie? Kiedyś tak terapeuta powiedział, od strat, które generujesz w życiu prywatnym, w życiu twoich bliskich, w swoim czasie, ile tematów zaczynasz zawalać. Właśnie o te straty chodzi. Jakie straty ty zauważyłeś u siebie? Wtedy, jakie straty generowałeś? Na początku była to utrata fajnych prac, tak? Dobrze zarobkowa, zajebista praca. Naprawdę była przyszłość. Był to wielki zakład elektrociepłowni, tam mi tata załatwił i to było, no. Później straciłem zaufanie moich rodziców i dom. Dlaczego? Dlatego, że mój nałóg już był tak silny. Moi rodzice, tak jak mówiłem, nie byli bogaci. Odłożyli gdzieś tam sobie na jakiś urlop, który jeździli raz w roku i mieliśmy taki barek w tych starych meblach otwierany i w tym barku leżało, pamiętam, 600 albo 700 zł odłożone na ich urlop. Nie było ich w domu i w ogóle się nawet nie zastanawiałem. Kurwa, pieniądze, jeb, kieszeń, taksówka i na balety, nie? Wszystko oczywiście przećpałem, przepiłem. Wróciłem, no to zamki już były powymieniane. Stary mnie po prostu wyjebał. Poszedłem spać do kolegi, tak się tułałem, kurwa, przez, nie wiem, 2 miesiące. Mama gdzieś tam starała, jak to mama, mi jakoś pomagać, no bo kurwa chodziłem głodny, nie było pieniędzy, nie było pracy. No strasznie ten okres przeżywam. Ojciec mi długo nie mógł tego wybaczyć. No nie dziwię się. Nie dziwię się, ale wtedy jeszcze nie widziałeś, że jest problem. Nie odczuwałem tego tak. No po prostu się naćpałem, odjebałem i lecimy dalej, no. Rozumiem. Powiedz mi, ile ogólnie czasu byłeś w tym ciągu? W takim ciągu, kurwa, byłem cały czas, tak jak mówię, 25 lat piłem i ćpałem. Miałem przerwy narkotykowej jakieś 8 lat, ale szybciutko zamieniłem to alkoholem i to zdwojonym. Czyli z uzależnienia w uzależnienie wpadałeś? W sumie to było, tak, nie, cały czas było uzależnienie krzyżowe, amfetamina z alkoholem, ale gdy właśnie tak jak mówię, cały czas do amfetaminy piłem alkohol i żeby jechać do mojej pracy, gdzieś tam łapałem jakichś klientów do spawania tych moich bram, poruszałem się po mieście autem. Ja zawsze byłem najebany, no bo zawsze, wiesz, ja przez całą noc piłem, klepkę waliłem i jechałem w miasto. Ja normalnie funkcjonowałem, tak się potrafiłem jakoś skamuflować. I no aż w końcu zwykła kontrola drogowa, no i zaczęli mnie łapać. Raz mnie złapali, zabrali mi na pół roku prawo jazdy. Oczywiście to, że zabrali, no to w dupie to miałem, bo ja wsiadałem po raz kolejny, tak? No i... Powiedz mi, jak oceniasz swoje zachowanie w tamtych czasach?
Tamtych? No po No, prostu lawirowałem kurwa na granicy. Nie wiem, potrzebowałem tej adrenaliny, nigdy nie myślałem o konsekwencjach. ale Dopiero teraz, kurwa, no ale myślałem o teraz, tym. teraz jak oceniasz to? No straszne to zachowanie, to jest kurwa, to jest niesamowite. Teraz mam przed sobą Pismo Święte i Panie Boże, przepraszam Cię za to, kim byłem, ale no to jest masakra, nie? Rozumiem. Powiedz mi, ile robiłeś podejść do rzucenia narkotyków, alkoholu? Yy, 2 albo 3 razy. To było gdzieś, tak jak powiedziałem, mhm. Wróćmy do tego prawa jazdy. Już mi tak przybili te prawko, że 5 lat dostałem, zostało mi zabrane prawo jazdy Mhm. i sędzina się jeszcze wkurwiła i posadziła mnie do więzienia na pół roku, Mhm. żebym coś zrozumiał. No i szczerze powiedziawszy, zrozumiałem, nie powiem. Wróciłem do więzienia, do naszego aresztu. Oczywiście z takim wyroczkiem, no to powinienem polecieć na P2, czyli cele otwarte od 8 do 22, tak? Fajnie, wyrok by przeleciał. No ale nie, ja grypsowałem. Do wychowawcy, wychowawco ja grypsuję. A no to jak grypsujesz, to lecisz na kryminał. Ja mówię, no to lecę na kryminał, kurwa, nie ma to tamto. No i dobra, no to co, wywieźli mnie do Wołowa, gdzie wpadłem pod celę, kurwa, 6-osobową ludzi, gdzie najniższy wyrok to 7, 12, 14. A ty pół roku. Kurwa, ja z wyrokiem pół roku, kurwa, śmiechu warte, nie? I co, rozumiem, że E, teraz o tym mówisz, bo jakby to był twój pierwszy e, okres bez picia, tak? Półroczny, gdzie postanowiłeś coś z tym zrobić. Dobrze zrozumiałem? Tak, tak, tak. To mnie troszkę nauczyło. Wychodząc z tego Wołowa, tam przesiedziałem sobie spokojnie, już nie kozaczyłem, Mhm. po prostu sobie podjeżdżałem, zrobiłem masę, dobrze się czułem już psychicznie, wróciłem do domu. Moja żona pierwsza dalej ćpała, dalej kurwa ją nosiło po baletach. Mi już wtedy to nie imponowało, już nie chciałem do tego wracać. I powiedziałem sobie, już tak wyszedłem z planem, że rozruszam firmę, tak? I udało mi się to. Zacząłem robić sam, później wziąłem pracownika, jednego, drugiego, rozreklamowałem się, wynająłem garaż i naprawdę fajnie rozkręciłem firmę do takiego stopnia, że w porywach zatrudniałem 15 ludzi. Ładnie. Tak, robiliśmy piękne, kute bramy, no to było fajne. I wtedy to była ta moja przerwa narkotykowa, ale już po czasie szybciutko wróciłem do alkoholu a że byłem sam sobie szefem, no to moje weekendy już się zaczynały w czwartek. Miałem piękny nad jeziorkiem domek wydzierżawiony i tam uciekałem w moje picie. I nie starczało mi nieraz do niedzieli, nieraz kurwa do poniedziałku. U mnie to było tak, że kurwa nie potrafiłem się napić i na drugi dzień wypić rosołek, iść do pracy, tylko piłem dotąd, aż się kurwa pożygałem i byłem już tak struty, że mój organizm po prostu nie przyjmował już alkoholu. Czyli I dopiero wtedy no, odtruwałem się 2 lub 3 dni i wracałem do życia. czyli na umór. Kurwa, Zawsze na umór. to zawsze do końca. Zawsze. Do odcinki. Powiedz mi, wtedy też, rozumiem, nie zauważyłeś, że znowu się wpierdalasz w swój schemat. Nie. Nie, ja w ogóle nie wiedziałem, że to są jakieś schematy, że są jakieś emocje, że jakieś uzależnienie. Nie, Co się stało, że zdecydowałeś się po raz kolejny złapać ten problem za ryj, brzydko mówiąc? Poznałem moją drugą żonę. Wracając do tej firmy, przez ten mój alkohol, przez tą moją niewiedzę, ja miałem fach w ręku. Ja potrafiłem stworzyć piękne rzeczy z tymi ludźmi, ale nikt mnie nie nauczył, jak prowadzić tą firmę, żeby się
żeby to dobrze funkcjonowało i zadziałało. Ja zatrudniałem za dużo ludzi, ludzie mnie okradali, gdzieś tam jakieś popełnione błędy były, klienci mi nie płacili, ktoś mnie tam wyruchał, wypłaty miałem bardzo duże i nawet nie wiedziałem, kiedy zacząłem się zadłużać. Nie było mnie stać na robienie wypłat, nie było mnie stać na opłacenie stali, metalu, różne rzeczy, tak? Zadłużałem się i szedłem w to, kurwa, świadomie, wiesz, zadłużając się, a kręciłem to, bo to moja pasja, bo to moja firma, bo to moje dziecko, żeby kiedyś ktoś mnie z tą wiedzą, co mam dzisiaj, kopnął w dupę, dawno bym to przerwał. Ale ja w to szedłem, brnąłem i zadłużałem się na maksa. No i wróciły moje, kurwa, myślenie może nie przestępcy, ale kombinatora. To, że miałem firmę, poznałem ludzi, poznałem jakichś grubasów, którzy mieli spółki, no i zacząłem oszukiwać państwo na faktury VAT. I to już, kurwa, było grubo, nie? Ja tam dostawałem z tego VAT-u jakiś tam, kurwa, procent, ale to taki procent, że w miesiącu miałem 20-30 tysięcy złotych. I stać mnie było na to, żeby porobić ludziom, żebym to mógł odłożyć, gdzieś zainwestować. A ja, kurwa, płaciłem tym ludziom wypłaty, żeby być fair, fajnym szefem. Taki byłem z tego dumny, że mnie klepali po plecach, kurwa, masakra. To, co ja odjebałem. Przejebałem te wszystkie pieniądze. Firma, i co się stało? No tak się zacząłem zadłużać, poznałem moją drugą żonę. Mówi: Robert, wpadła tam do tego mojego biura, troszeczkę zrobiła rewolucję jak Magda Gessler. Mówi: kurwa, tu cię okradają, tu pieniędzy brakuje, tu tego. Zrobiliśmy jakieś tabelki. Ja mówię: no faktycznie, ja pierdolę. Mówię, no to i ona mnie tknęła, że nie warto w to iść, tak? Tylko trzeba to po prostu zamknąć, weź to zamknij, sprzedaj. A że żona mieszkała kilkanaście lat w Holandii, mówi: dawaj, jedziemy za granicę, nie? No i tak też się stało. Sprzedałem wszystko, co mogłem i uciekłem przed długami za granicę. Po prostu uciekłem jak tchórz przed tymi długami, już nie mogłem tego słuchać na każdym kroku, tych wierzycieli, kurwa, komorników, wezwań, SMS-ów, to było straszne. Uciekłem za tą granicę, telefon zmieniłem, tak, gdzieś tam się odcięłem, no ale to kłamstwo takie ma i oszustwo mają krótkie nogi, to tak, kurwa, z uprzedzeniem dla tych, którzy chcą uciec od długów za granicę. Minęło, nie wiem ile minęło, ale zmarł mój tata. I otrzymałem spadek, tak? I gdzieś tam przez przypadek, kurwa, się zakręciłem. Mama czy ktoś, podaliśmy adres, gdzie ja mieszkam. No i kurwa, zaczęło się. I pisemko, Urząd Skarbowy, tak? Pismo do urzędu. Ja mieszkam teraz w Belgii. Do belgijskiego urzędu. I kurwa, taka mini radka tego mojego długu, którą mi Urząd Skarbowy dojebał, bo sprawę zrobili oczywiście zaocznie, bo się ukrywałem. Dojebali mi naprawdę grube pieniądze. No to taką mini radkę tutaj mi dojebali, że za 2 dni muszę zapłacić 25 tysięcy euro, bo będzie niedobrze, nie? Kurwa. Ja już trzeźwiałem i teraz zobaczcie, jakiemu problemowi musiałem stawić czoła. Że normalny człowiek by się najebał i zachlał, kurwa, z taką wiadomością, tak, co tu robić. Oczywiście ale to nie jest serce sposób. mi wysiadało, nie wiedziałem, co mam zrobić, ale na trzeźwo naprawdę się rodzą takie pomysły i takie możliwości, że stawiłem czoła problemowi. Kurwa, wsiadłem w samolot i pojechałem do naczelnika na rozmowę, bezpośrednio. No i ugadałem się, kurwa, z naszym polskim urzędem skarbowym. Płacę sobie dzisiaj jakąś tam ratkę, dług się spłaca, ja mam czysty umysł, że no coś robię w tym kierunku i cieszę się, że się nie zachlałem, nie poszedłem jeszcze głębiej w te moje, kurwa, picie i chlanie, bo nie wiem, czy bym to przeżył, kurwa, ale no da radę, naprawdę na trzeźwo da radę i rozmową da radę dużo rzeczy załatwić. Okej, powiedz mi, co dało Ci taką moc, jaki system, jaki patent, gdzie się znalazłeś, że udało Ci się z tym zerwać? Na początku to były namowy mojej żony, tak?
Jestem bardzo toksyczną osobą, mam pewne cechy narcystyczne. Moja żona ma dwójkę dzieci, to nie są moje dzieci. I gdzieś tam w tej naszej rodzinie pojawiały się, wiesz, kiedy jeszcze chlałem i ćpałem, to były też wyzwiska. To, co mój ojciec robił, rozpierdalałem wszystko wokół. Nigdy kobietę nie uderzyłem, nigdy nie uderzyłem mojej żony, no to tylko dlatego dzisiaj jest jeszcze ze mną. Nie Ale no, wszystko w koło to raz, rozpierdalałem raz kobietę i uderzyłeś. Co? Raz kobietę uderzyłeś. A, no fakt, kurde, no widzisz? No, A ja no, zawsze się chwaliłem, że nigdy nie uderzyłem. no No, panie. Dobra, lecimy dalej, opowiadaj. masz mnie. Dobra. No i, dużo złego się działo w tym domu. Wiesz co, jak żona na mnie krzyczała, wyzywała od chuj i takich, nic mi to nie robiło. Trzaskałem drzwiami, szedłem się napić, nachlać, później trzeźwiałem, później żeśmy się godzili i tak kurwa w kółko chyba z 5 lat, nie wiem. A nie uważasz, że to taka Który- potrąci patologią? No tak, no oczywiście, że tak. No takie wyzwiska, wiesz, to już dokładnie brak szacunku i to przy dzieciach, no to normalnie patologia, to nie ma co ukrywać. No to gdzie ten patent twój właśnie? Już mówię. Kiedy żona była agresywna i krzyczała na mnie w złości, nic mi to nie robiło. Ale kiedy widziałem ją, jak płacze w poduszkę, to tu mnie zaczynało coś ruszać, sumienie troszeczkę. Później gdzieś tam po rozmowach mówi Robert, może terapia. Ja mówię, dobra, kochanie, mówię, próbuję, idę w to, nie? Poszedłem na terapię, ale to była terapia online. Mhm. Też tutaj mieliśmy w Belgii na żywo, tak, parę spotkań miałem na żywo, pojechałem, porozmawiałem, okej. Już coś tam zacząłem w ten pusty łeb sobie jakieś wiadomości zbierać, ale to było tylko do momentu. 3 miesiące z żoną było okej, ale później jakaś toksyczna awantura, nie wiem, czy to moje nerwy odstawienne, czy alkoholu, czy po prostu nie radziłem sobie z emocjami. Żona zaczęła na mnie krzyczeć. Mówię, kurwa, dla kogo ja się będę zmieniał? Mówię, weź spierdalaj. I szybko do dealera, tak, i już zajebany. No, więc nic to nie nauczyło i takich prób miałem dokładnie chyba ze trzy. Ze Mhm. trzy takie próby gdzieś tam próbowałem i wracałem. No i w końcu, święta, wszystkie święta, zawsze jeździliśmy do rodziny, do Polski, zawsze razem, tak, ale z tego względu, że już dzieci mnie znienawidziły, jej dzieci, bo mieszkaliśmy tu razem, tak, i już kojarzyły sobie każde święta z kłótniami, z awanturami, więc święta zaczęliśmy spędzać osobno. Ja jeździłem do mojej mamy, oni zostawali tutaj lub odwrotnie. No i takich świąt było, z tego co pamiętam, ze 3 albo 4 lata z rzędu. No kurwa, to też było dla mnie trochę przykre. I już też gdzieś tam się lampka jakaś zapaliła. No któregoś razu żona pojechała do Polski z córką, córka już starsza, troszeczkę podrosła, gdzieś tam poszła w jakieś prawo i napisały rozwód. I żona przyjechała z Polski, rzuciła mi tym rozwodem o stół. Ja tydzień, 2 tygodnie ćpałem, więc taki papierek mi tam w dupie to miałem, jak ja wtedy myślałem o tym, skąd tu jeszcze załatwić, kurwa, 5 amfetaminy. Nie zrobiło mi to nic za bardzo. Przygotowywałem się jakoś psychicznie pod tym stanem tych prochów i alkoholu, że no dobra, zjebałem, no to tak będzie, jakoś dam radę, coś tam się sam siebie klepałem po plecach. Kiedy wytrzeźwiałem, żona przyszła, usiadła mi na kolana, mówi Robert, no przecież ja cię tak kocham i wiesz, ja nie chcę mi to, no i pogodziliśmy się, ale to jeszcze mi nie dało tak do myślenia. Później tak, znowu to były kłótnie i tak leciałem, to już nie były takie moje standardowe, że tak powiem, melanże 10-dniowe, tylko już żeśmy się tak nie odzywali do siebie, że ja poleciałem, to był taki mój ostatni raz chyba z 1,5 miesiąca. Kurwa, to było non-stop. Amfetamina, woda. I ja funkcjonowałem, chodziłem do pracy, ja nie wiem, że oni mnie nie wyjebali. A powiedz Tak mi, alkoholem waliło, że masakra. Nie? sorry, że tak się wpierdolę zdania, a powiedz mi, to nie było tak, że po prostu nie dostali wystarczająco mocnego wpierdolu, żeby mieć powód, aby zerwać z nałogiem? Nie.
Nie. Uważałem, że nie dostałem właśnie wystarczającego wpierdol. Czyli Bardziej jakby mnie tknęło. to nie było tak, że odpierdalałeś jeszcze mocniej, żeby sprawdzić, gdzie jest ta granica? Nie, ja nic nie sprawdzałem, po prostu leciałem w swoje, tam gdzie mi było dobrze. Zmiana świadomości to mnie podniecało. Rozumiem. I co? No i później już, tak jak mówię, 1,5 miesiąca tak poleciałem, już kurwa same kości i skóra. Już w ogóle nie myślałem i też zbliżały się wyjazd do Polski na święta, nie? Jakoś wytrzeźwiałem, coś tam jeszcze, pogodziłem się niby z żoną, ale to było takie, wiesz, dobra, cześć, na razie, to. No i pojechałem do Polski, do mojej mamy. Tam oczywiście pojechałem odpoczywać, kurwa, po tych melanżach, całe święta, czy tam cały tydzień do Sylwestra leżałem i umierałem. Mama widziała, ale no nawet zdania, kurwa, nie potrafiłem dobrze złożyć, nie? I ja widziałem ten smutek też mojej mamie. I usiadł tam szwagier ze mną i siostra się pochwaliła, że już nie pije pół roku. Mówię, jak to się stało? Zaszyłem się. I kurwa, dajesz radę? No daję. Wiesz co? Na drugi dzień zadzwoniłem do żony, mówię, żono, pożyczysz mi 150 euro, bo nie miałem szmalu, pożyczysz mi 150 euro, idę się zaszyć i rzucam nałogi. No dobra, chuj, tam mówi, przelała, nie? Przelała, na drugi dzień byłem zaszyty i ta wszywka była dla mnie straszakiem. Tak się gdzieś, wiesz, dobrze poczułem, że mam coś tam w dupie, No. że nie mogę pić. To był taki dla mnie straszak. No i nie wiem, jak to się stało, ale wiedziałem, że będę agresywny. Już wtedy wiedziałem, nie? Że będę agresywny, że jak przyjadę do domu, że będę krzyczał, że będę miał nerwy, że to... I zabezpieczyłem się psychiatrą. Zadzwoniłem, znalazłem sobie jakąś panią psychiatrę, online terapię. Zrobiła ze mną wywiad, szybciutko przepisała mi jakieś tabletki. To były dokładnie, pamiętam, tabletki na padaczkę, które łagodziły moje stany lękowe, nerwowe, tą całą agresję, bo mówiłem, o co chodzi, że przyjadę i będę chodził po ścianach. Dała mi te tabletki i mówi, chłopie, ty leć od razu na terapię od uzależnień. Tak mi to utkwiło, że znalazłem terapeutę od uzależnień. No i poszedłem w terapię od uzależnień, którą miałem intensywnie przez rok, 2 razy w miesiącu, regularnie, nie było to tamto. I to mi właśnie pozwoliło wyjść z tych nałogów. Te tableteczki na dzień dobry i ta terapia od uzależnień. Tak mi poprzestawiali w głowie. Ja zacząłem dopiero rozumieć po 8, 10 miesiącach, o co w tym wszystkim chodzi. Po roku terapii od uzależnień zamieniłem tą terapię nad tym, by stać się lepszym człowiekiem, nad tym, by pracować nad swoimi emocjami, nad tym, by starać się odbudować relacje, które zjebałem przez picie i ćpanie. I teraz taką terapię cisnę raz w tygodniu już od kolejnego, już przez rok czasu. I to mi uświadamia i to mi pomaga. Aha, jeszcze po drodze też nie mogę o tym zapomnieć, że bardzo mocno uwierzyłem. Uwierzyłem, że to Bóg miał plan, żebym wytrzeźwiał. Jezus prowadzi mnie za rękę, a Duch Święty daje mi dzisiaj tą mądrość, bym mógł się tym dzielić. Czy to wszystko zostanie mi wybaczone, co naodpierdalałem? Nie wiem. Bardzo chcę się dzisiaj zmienić, zmieniam się. Czuję, że mam jakąś misję do zrobienia i idę w to. Rozumiem, wiesz co? Ja ogólnie nie wiem, czy znasz dobrze moją historię, to co nawinąłem w swoim podcaście. Ja siedziałem też w więzieniu, też odpierdalałem dużo dziwnych rzeczy w swoim życiu. Ale na przykład nauczyłem się jednej rzeczy, potrafię czytać ludzi, nie? I tak Ciebie słucham na przykład i opowiadasz o różnych jakichś tam swoich sytuacjach. Ja nie słyszę tej pokory. Nie obraź się na mnie, ale na przykład, wiesz, jak opowiadasz o tym, jak opowiadałeś o tym, jak babka gdzie tam cię gdzieś złapała i wyjebałeś, albo gdzieś tam jakaś afera była i wiesz, słyszę twój śmiech. Nie do końca jeszcze jest tak, jak mówisz, wiesz, fajnie jest się zasłaniać, zasłaniać. Nie, może nie zasłaniać, to za mocne słowo. Gdzieś tam dobrze jest znaleźć tą siłę wyższą, tak? Bo z tego, co pamiętam w terapiach, to jest bardzo ważne, ta siła wyższa, która daje Ci moc, żeby uwolnić się od uzależnień. Ale
Ja mam coś takiego, że to akurat zapamiętałem z ociatki. Dużo złodziei potrafi manipulować, pokazywać ludziom obraz siebie taki, jaki chcieliby pokazać. Uważasz, że to, co pokazujesz teraz, to jest 100% ty? Wiesz co? Bardzo dobrze trafiłeś. Ja nie wiem, być może jest to jakaś przykrywka. Znowu moja druga twarz jakaś się objawia. Tu się chcę pokazać, że się zmieniam, wiesz, otoczkę być może potrzebuję jakiejś atencji. Widzisz, to jest to, co ty teraz mi powiedziałeś, też mi da dużo do myślenia i dużo refleksji, bo te rzeczy, o których ci teraz opowiadałem, no to ja gdzieś się tam wywaliłem ze swojej przeszłości i teraz mi się to wszystko odświeżyło i wtedy pamiętam, jak ja się z tego śmiałem i teraz też się śmieję. I to jest prawda, co ty mówisz. To, Nie było w tym pokory. To dokładnie tak, jak mówisz. To to wiesz co, to jeżeli pozwolisz mi ogólnie, bo mam jeszcze tak kilka pytań, bo wiedziałem, że przejdziemy przez ten temat uzależnień, a uważam, że to jest dosyć duży problem w tych czasach, bo dostępność do narkotyków jest bardzo łatwa. Ćpają małolaty, ćpają biznesmeni, ćpają wszyscy. No trochę to strasznie brzmi, ale kurwa niestety tak jest. Chciałbym, żebyś mi opowiedział kilka rzeczy. Czy przez pryzmat właśnie swojej historii stanąłbyś z boku, popatrzył na siebie? E, Potrafisz jakby zauważyć tą swoją drugą naturę, tą drugą swoją postać, gdy byłeś w ciągu, gdy byłeś pod wpływem. Jak ona się różni od tego gościa, który jest czysty? Widzisz te różnice i podobieństwa? no teraz jestem mądry w doświadczenia, tak? Doświadczenia, terapii i wydaje mi się, że dojrzałem, że teraz dojrzałem, że patrzę na no to wszystko, co teraz ostatnio mi się wydarzyło, ostatnie 5 lat, no to co zjebałem i to naprawiam, ale nigdy się nie cofałem tak daleko, co dzisiaj żeśmy przerobili i czy widzę różnicę? No widzę różnicę. Jestem mądrzejszy, ale kurwa, A no trudne pytanie to ci może powiem. inaczej, to ci pomogę. Od razu ci powiem, biorę 200 euro za godzinę. Żartuję, ale dobra, to ci pomogę. Czy jak byś ocenił tego gościa, gdybyś zobaczył siebie z boku, pod wpływem najebanego, naćpanego, kurczę, z radiem pod pazuchą, jak byś opisał tego gościa? Jak byś ocenił jego zachowanie? Jak byś ocenił siebie w tamtych czasach? Teraz, będąc z tą wiedzą, którą masz. Kurwa, no lekkomyślny, w ogóle nie myślący o konsekwencjach pacjent, który nie zdaje sobie sprawy z tego, co czyni. Jesteś bardzo łagodny ogólnie jakby w osądzeniu siebie, może tak. Takie mam Mhm. odczucie. Ale dobra, wiesz co? Nie wiem, pierwszy raz takie pytanie, wiesz, słyszę i naprawdę to mi dużo teraz da do myślenia, wiesz, ja się z tym prześpię Spoko, i, nie ma problemu. i to jest fajne, co mówisz teraz. O to chodzi. Wydaje mi się, że wiesz, no, moje nagrania nie są po nic. Robię coś, wydaje mi się, innego i wartościowego. Poruszam tematy, o których czasem się nie mówi, albo mówi się nie tak, jak powinno się powiedzieć. No bo Mhm. kurwa, no nie ukrywajmy, gościu, który nie miał do czynienia z narkotykami, z bandytami, czy z jakimiś innymi pojebanymi historiami, nie będzie w stanie dobrze poruszyć tematu. Zrozumieć. Tak. Opierając się na jakichś publikacjach, czy historiach innych ludzi. Dobra, lecimy dalej z pytaniami. Powiedz mi, czy dużo zrobiłeś złych rzeczy w swoim życiu, gdybyś mógł tak teraz na szybkiego zrobić taki rachunek sumienia? E, No tak, no to, co ci dzisiaj opowiedziałem, to były złe rzeczy. Kilka razy w pierdol. Tak, tak. No i A powiedz mi, wiele, no skrzywdziłem bliskich ostatnio też swoimi słowami, czynami. No i to, co w mojej przeszłości, gdzie było w pierdol, tak? Nie wiem, jak ci ludzie się dzisiaj mają. miałeś sytuację, gdzie odchodziłeś i przeszło ci przez myśl, że mogłeś kogoś zabić? Tak, kurwa, była taka jedna sytuacja. To było straszne. Kiedyś pod nocnym też jakaś była ta awantura, jakiś pijaczek się dojebał, nie pamiętam. To dostał taki wpierdol, że na koniec jeszcze poleciał jakiś śmietnik na nim i koleś następnego dnia rano dzwoni na kaca, że piszą w gazecie, że jakiś tam NN nieznany, tak, nam
klient został pobity pod nocnym do nieprzytomności i leży w szpitalu. No kurwa. Kurwa, to było... Och, no ja już się na każdym kroku, wiesz, oglądałem za siebie, już miałem takie scenariusze, ćwiary, kurwa, no wszystko. I modliłem się, żeby tylko przeżył, nie? Nic się nie stało na szczęście, bo dziś się tam dowiedzieliśmy, że to wszystko się nie stało, ale ten moment tego czasu, tego oczekiwania, to było coś strasznego. Rozumiem. Wiesz co, jak już jeszcze się cofnąłeś do swojej przeszłości, jak dealowałeś? Zdarzało ci się sprzedawać narkotyki twoim dobrym kolegom? Tak, tak, to było grono moich znajomych i ich znajomych. To mam takie pytanie zajebiste. Czy któryś z twoich dobrych znajomych wpierdoli się przez ciebie w narkotyki? Nie wiem, czy przeze mnie. Nie wiem, czy przeze mnie. Wszyscy ćpali, każdy gdzieś tam miał dostęp, ale na pewno w tym pomogłem. Ale czy przeze mnie, to nie wiem. Dużo moich znajomych poleciało w heroinę. Dzisiaj nie żyją. Ja zawsze się tym szczyciłem. Kurwa, ja hery nie tykam. I nie tknąłem faktycznie przez całe życie. No ale zrobiłeś E, też dobry rozpierdol na amfetaminie. Znaczy nie oceniając, tylko z tego, co usłyszałem. tak, ja żarłem amfetaminę, kokainę i ekstazę jak dropsy, nie? To były bolety. Rozumiem. A wiesz co, takie pytanie jeszcze. Jak byś się czuł z informacją, że na przykład któryś z twoich znajomych rozjebał sobie życie, a ty mu w tym pomagałeś, sprzedając narkotyki? Co byś pomyślał wtedy, a co myślisz o tym teraz? Wtedy miałem na to wyjebane. Każdy wiedział, co robił. Mhm. Ale teraz, no, no kurwa, no sumienie rusza. No i byłoby mi przykro. Jest mi przykro. Być może tak się stało, nie wiem. Nie wiesz. Nie chcę się, wiesz, no, No ja sobie nie rozumiem. mam pojęcia. Rozumiem. Wiesz co, jeszcze chciałbym, przepraszam, takie pytanie. Akurat chciałbym usłyszeć twoją opinię na ten temat. Czy gdy byłeś w tym ciągu, mogłeś odbierać rzeczywistość zupełnie inaczej niż inni? Mogłeś sobie na przykład upierdolić w głowie coś, że jest prawdą, a tak na dobrą sprawę to była fikcja, ale dla ciebie to było coś normalnego. Ponoć szalony człowiek nie wie o tym, że jest szalony. Czy miałeś tego typu jazdy? Nie, nie. Ja sobie funkcjonowałem normalnie w społeczeństwie. Dobrze się kamuflowałem. Z pracy to w sumie mnie wyjebali tylko raz podczas tych ciągów. Całe życie byłem sobie szefem i jakoś to leciało. Czyli twoim zdaniem ogólnie odbierałeś wszystko prawidłowo? To znaczy nie, no z tej perspektywy wiadomo, że nie, ale kurwa. No teraz jak się cofam, no to widzę ile odjebałem, ile krzywd naczyniłem, no ale wtedy nie czułem takiej jakiejś pokory, nie wiem, że coś jest nie tak. Dopiero Znaczy, teraz to widzę na znaczy trzeźwo, wiesz nie? co? Wtedy nie mogłeś czuć pokory, bo to jest Bo, taka moja opinia, bo no, wtedy twoje myśli, tak mi się wydaje, że mogłeś tak mieć, nie wiem. Ja mogę wtedy moja świadomość była zakrzywiona cały Dokładnie, czas. dokładnie. Czy masz tego świadomość właśnie, że tak mogło być, czy jednak... Tak. No bo przed chwilą właśnie powiedziałeś, że nie, że na pewno nie, wiesz. Dlatego się pytam, nie? To są takie drobne rzeczy, które mnie ciekawią, które też mogą mieć Mhm. wpływ na pewne decyzje, pewne zachowania. Dlatego się ciebie o to pytam. Powiedz mi, ile osób poświęciłeś ogólnie przez ten swój tryb życia? No nikogo nie poświęciłem. Nie wiem, jak mam ci to, jak to zrozumieć. Poświęcenie to jest... Teraz z tej perspektywy, jak Mhm. miałem zakrzywiony, kurde, umysł, te wszystkie moje partnerki i to wszystko, ja wiem, że to były miłości mojego życia. Przeleciałem przez to życie, kurwa, momentalnie z tym piciem i ćpaniem. Tak naprawdę to teraz moja obecna żona jest dla mnie wszystkim i to ona była tym głównym bodźcem, żebym wyszedł z tego gówna Mhm. i za to jej dziękuję, jest wielka, że dalej trwa przy mnie, tak, i wierzę w to, zaufała mi ponownie i, i chciałbym jej się jakoś odwdzięczyć, taką, no tak to czuję. Rozumiem. Ale czy kogoś poświęciłem przez te moje... Nie mam czegoś takiego. Tak jak powiedziałeś, brak pokory czy coś, no ale nie cofam się tak bardzo, nie zależało mi tam na kimś, że kogoś straciłem przez te prochy czy coś. No straciłem wiele kobiet, ale czy to była prawdziwa miłość?
To, Okej. tak jak mówisz, to była zakrzywiona świadomość i chuj wie, co to było za uczucia. Ja dopiero teraz się uczę życia na nowo, ja dopiero teraz zaczynam rozumieć, co to są emocje, co to są inni ludzie. No, Okej. A jest jakaś rzecz, którą zawaliłeś i nie możesz sobie wybaczyć do dzisiaj przez właśnie narkotyki nie, i alkohol? Nie ma nic takiego. nie, nie. No, konkretnie. Powiedz mi, gdybyś mógł cofnąć czas, podjąłbyś te same decyzje? Przeżyłbyś życie tak samo, czy coś byś zmienił? W mojej głowie jest tak, że niczego nie żałuję, bo nie byłbym dzisiaj tym, kim jestem. A kim dzisiaj jesteś? Dzisiaj, dzisiaj uważam, że jestem osobą z dużym bagażem, ale właśnie jestem dzisiaj lepszym człowiekiem, uważam. I to nie jest ta druga maska. No, staram się być inny dla ludzi. Odbudowuję wszystkie relacje, które gdzieś tam spieprzyłem. Udaje mi się to. Przed samym sobą też gdzieś uciekły mi te jakieś, wiesz, kombinatorstwo, jakieś kradzieże, jakieś tam, nie wiem, no chcę uczciwie teraz iść przez to życie z Bogiem. I no, uważam się, że jestem dzisiaj lepszym człowiekiem. Nie do końca jeszcze naprawionym, dlatego się leczę, ale jestem lepszym. A pod jakim, bo nie do końca to zrozumiałem, pod jakim względem lepszym? Unikam jakichś kombinacji, oszustw, kradzieży, złodziejstwa, agresji wobec bliźniego swego. Staram Czyli, się każdemu teraz pomagać. czyli lepszym, czy lepszą wersją siebie? Bo tak, wiesz, to co teraz opisujesz, to jest normalny człowiek. Wiesz o co chodzi? Czy to jest... A, no to lepszą wersją siebie. Dobrze, dobrze Rozumiem. powiedziałem. Dobra. Powiedz mi, ile ty czasu już jesteś czysty? 2 lata, tak? Ponad 2 lata, tak. Jakie znaczące zmiany widzisz w swoim życiu? Znaczące zmiany. No. Moja żona się uśmiecha. Widzę, że jest szczęśliwa. Mhm. Poprawy w moim życiu, jeżeli chodzi o rozwiązywanie problemów. Kiedyś zatapiałem te problemy w kieliszku wódki albo w kresce. Dzisiaj każdy problem, nie ma dla mnie żadnego problemu, nie ma rzeczy nie do zrobienia. Otwieram biznesy, jeden, drugi, pojawiają się pomysły, inwestuję w siebie, w swój samorozwój, czytam książki, tak jak mówię, uczę się życia. Gdzieś też czuję taką potrzebę właśnie tego, co odjebałem, dzielenia się dzisiaj tym moim doświadczeniem i chociaż dyplomatą nie jestem, ale chociaż chciałbym wesprzeć tych ludzi, którzy żyją dzisiaj w tym problemie, tym nałogu, dlatego mówię o tym głośno na TikToku. Mhm. Taką czuję misję jakąś wewnętrzną. Być może to jakaś pokora, jakaś jałmużna, nie mam pojęcia, jak to nazwać. No, no. Rozumiem. Powiedz mi, a jak odbierają ciebie teraz ludzie? Jakbyś to porównał z odbiorem kiedyś, a dziś? Kiedyś tego najebanego, naćpanego typa, który bije szybę, kradnie radio, a teraz gościa, który ma swój biznes, jest czysty, ma uśmiechniętą kobietę u boku. Jak odbierają ciebie ludzie? Wiesz co, no, biją brawo, że tak powiem. No. Super. A kiedyś jak ciebie odbierali? Kiedyś mieli wyjebane. Ja tak naprawdę to ćpałem, myślałem w swoim garażyku, także Miałeś w dupie nie ogólnie. widzę dzisiaj ich twarzy, rozumiesz? Nie widzę Rozumiem. ich Mhm. w moim życiu. Powiedz Tylko mi, byli moi bliscy. No. rozumiem. Powiedz mi, jak byś opisał ogólnie swoją historię w kilku słowach? No, Nie potrafisz tego tak streścić na przykład? Jeżeli ktoś by chciał nakręcić film na przykład na podstawie twojej historii, bądź napisać książkę, jak byś zrobił taki sam wstęp? bym chciał napisać książkę i właśnie mam tą pustkę. Nie masz takiego Nie wiem, wstępu na przykład. jak to ubrać. Rozumiem. Dobra, to wiesz co? To na sam koniec mam jedno takie główne pytanie, bo mam nadzieję, że tutaj odpowiesz tak, jakbym chciał właśnie usłyszeć podsumowanie twojej historii. Byłeś złodziejem, byłeś dealerem, byłeś ćpunem. Czy było warto?
Nie było warto. Nie było warto. Wiele złego niosłem przez to całe życie. Okradałem ludzi, którzy ciężko na to pracowali. Dzisiaj jakbym sam był okradziony, to ciężko bym to przeżywał. Oni to pewnie przeżywali. Ja tego nie wiedziałem. Ja po prostu chciałem się nachlać. Ćpałem, niszcząc swoje zdrowie i wszystko, co wokół się działo. To było niefajne. No podsumowując, nie, nie czuję się dobrym człowiekiem. Dzisiaj się czuję troszeczkę lepszy, bo jestem świadomy tego, co zjebałem, ale to nie jest usprawiedliwienie do tego, kim byłem. Rozumiem. W każdym bądź razie prochy, złodziejka, traciłem wolność, traciłem kobiety, które gdzieś tam kochałem, tak? Traciłem pracę, niszczyłem wszystko, co koło mnie mogło być dobrego, ja to niszczyłem. To nie jest fajne. Wiesz co? Teraz jak sobie o tym przypominam. No. Zauważyłem takie jedno podobieństwo między mną a tobą. Potrafimy budować, ale też potrafimy zajebiście niszczyć. Mam nadzieję, że poukładasz sobie swoje życie tak, jakbyś chciał, żeby ono wyglądało i że więcej nikt nie będzie płakał przez ciebie. Życzę ci wszystkiego dobrego i bardzo dziękuję za to, że odważyłeś się opowiedzieć swoją historię. Mam nadzieję, że choć trochę wpłynie na wyobraźnię nawet jednej osoby, to już będzie coś. To już będzie coś. Dokładnie. Życzę tobie wszystkiego dobrego. Jeszcze raz dzięki i jesteśmy w kontakcie. Pozdrawiam. Dziękuję, pozdrawiam, cześć. Mój drogi słuchaczu, mam nadzieję, że udało się tobie dostrzec pewne rzeczy w historii Roberta. Rzeczy, które potrafią zmienić życie o 180 stopni i sprawić, że stracisz kontrolę nad swoim losem. Styl życia gnoja i zabawa narkotykami mogą sprzątnąć ciebie z planszy, więc zastanów się, czy warto wcierać się w taką postać i grać w teatrze, gdzie zapłatą będzie ból, smutek i samotność. Włącz wyobraźnię, to jest to, co też staram się przemycić w moich nagraniach. Dlatego jeśli możesz, to udostępnij ten materiał u siebie na Facebooku lub na Instagramie. Niech dobre słowo leci w czasoprzestrzeń. Będzie mi bardzo miło, jeśli wbijesz na patronite.pl i wesprzesz mój projekt. Link znajdziesz w opisie tego wywiadu. Dziękuję za twój czas i uwagę. Narrator.